mɛ cikɛ kään canɛ kɛ bi lat. Ɛ luik mi dee ka̱m ni ɛ ji̱ wä la yɛl wecdɛ ɛ ɣöö ca gat ɣɔ̱ɔ̱w. Ya bi nyɔk ɛ wee ɣä kɛn mi wee ɣä tɛn ram mi ciek yɛ naŋ ma jiök ri ɛ mi rɛ naŋ ɛ ya gat ɛ go̱o̱r. Gat ɣɔ̱ɔ̱w gat ruath mi luɔl ma kɛ ji̱ lɛrä. A yac ni kɛ a kɛn ya bi nyɔk pär ri bä ri cäŋ kɛn. Salva Kiir Mayardit ya kap ria̱a̱c pan ya naŋ pek mi jay dhɔr bunyni. Kɛ ɣöö cäŋ ɛn matar ca nyoth thi̱n go̱o̱rɛ ɣöö dee kɔn la̱r mi tɔt thi̱n amäth kä ciaŋ wecdiɛn ɛn wanɛ mi. Kɛ wur mi di̱i̱t mi yɔal ɛ wi̱c jɔ̱ɔ̱ŋ rɛɛr mi dee la tɛth lɔaac. Yɛ la muɔc jɛ dhäkäru ŋän ŋa̱c yɛ ɣöö wec nuɔ̱ɔ̱rɛ tɛk kɛ di̱t. Ɛ jɛn la muɔc ɛn ɛ wiak mɛ dhäkäru mɛ. Ɛn ɣöö ci wec thi̱i̱ dieet ci wec ku la̱a̱t ɛ jɛn di̱i̱t dämi ni pay nhɔ. Yɛn ti diaal in kɔn thilɛ mɛ liɛŋ thi̱n jɛn di̱i̱t riɛk pay liŋ ɛn ɛmɛ. Cɛ wianɛ nath in la kuëël ɛ kɛ lɛ bäŋ gɛr. Wi̱i̱ röl gua̱a̱p ɛ cop kɛ jɛ yap. Ɛ gat ɛ yɛ ca di̱i̱t ɛ gɔaa nɔ kɛ cuuc. Di̱i̱t puany kɛn ɛ man ɛ dhɔl ɛ cuuc thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ dhɔaar nan in cɔal ɛ lɛr ca rɔɔdiɛn ji̱ riɛk tɛkɛ wur mi ya cɔl riɛk dɔaar ruɛ̈ɛ̈k mi yi kuɛɛn. Ɛ ciek ɛ yotdä. Ɛ ciek ɛ nɛy ɛ pal jɔ̱ɔ̱r kärɛ ɣɔ̱k kɛ diaal nööŋ yɛ te ruath mi luɔl mi duɔth jɔwdɛ ya tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k diaal yakä naŋ diaal ruath mi luɔl duɔth thi̱n. A ciek wä kuɛn ɛ rat. Yɛ ŋa̱cni ni jɛ yɛ dap kɛ gat mi yɔal i̱ ta̱a̱ ker yɛ duundɛ wä luth kä ciök gaarɛ. Wurɛ nyamɛ. Anidan ka̱n ɛ thuk kɛ däk. Ta̱a̱ ɣɔ̱k ti ŋot jɔwdɛ. Kɛ ɣöö ka̱t da̱kdɛ gɔ̱r ɣɔ̱kdan di ëë ta̱a̱ ruath mi luɔl mi ŋot thi̱n. Min no̱o̱ŋ gat ɛmɛ ya dap ɛ bi cɛ la gat ɣɔ̱kä. Kä kɛ ŋuɔ̱t nuäärä wä ɛ ka̱m jɛ yɛ duundɛ ji̱ naŋ ɛ puc. Gat ruath luɔl rɛy lɛr ɛ cär näk ɛ lɛt mi la̱t kɛ buɔ̱tdɛn te ri pa̱nyɛ. Cɛ kɛn tin jɛn diaal in kɔn in te rɛy lɛr ɛ yɛ kä a jäthu kɛn diaal thilɛ jiath mi pa̱r kɛ jiök. Te wur mi di̱t ni jiɛɛn ɛ jɛn ɛ wiɛr rɔɔdɛ jiök kual wɛŋ. Kɔn rup cɛ lɛl kɛ lel ëëdan ëë la lɛl kɛn ɛ jɛ riäk bi mëë ci wuɔth puɔlä cɛ kɛ moc naath mɛ kulɛ tekɛ buɔth ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Cakɛ thuk gaan kɛnɛ dɔɔŋ cakɛ kä käänä many tuil. Many tuil jɛ riäk ben ri pa̱nyɛ yɛ wa bä pen yin tok tharɛ ji̱n. Jɛ riäk ben ri pa̱nyɛ tɛ kɛn kɛ dɔɔŋ ya rɔ yuac jɛ kä aman ɛ tekɛ nyuurä. Jiöpä ɣä kuɔth tä kɛy kɛnɛ thok kerä. Ithin kɛ pɛn ɛnɛ. Ni ŋɔ̱ŋ raan tuɔɔk ni raan cɛ wec jiɛ ya dup ɛ gat bɛ. Ɛ wec duɔ̱ɔ̱rä cɛ wec jiɛ ya dup ɛ gat. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ. Wec ɛ jiɛ ya dup ɛ gat mɛ ya cɔl ɛ riek bim tɔm i̱ ji̱ kɛɛn diaal näk ɛ buɔth kɛ ɣöö riäŋ riäŋ ɛ jɛ mi riäŋ i̱ la guic ɛ nɛy diaal yɛ riäŋ kɛ. Ɛn täämɛ ya wumɛ kuar ya rɔ yɔc ya manɛ kɛnɛ jiömɛ kä kuoth inɛ. Täämɛ nɛy ti yɔ cɔl ji̱ lɛr buɔ̱m diɛw cikɛ tɛɛr yɛ kɛ gat ruath lual. Mä yɔal ɛ ta̱a̱ ker yɛ. Wur di̱i̱t wee wä jɔp jiath rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Kurɛ lɛ wä jiöp jiath wä liŋä ni to̱to̱r ɛ rup yɛ moc kɛ naath. Thilɛ ram pär jiath wä jiöp kä thilɛ ram pär tuɔ̱k kɛ bo̱w. I̱ na ben ŋäcɛ wur kä liŋu. Cɛ wee ɣee jiath ɛmɛ jiath mi dee wä jak kä thil luaadɛ. Wa wurɛ kä rup mɛ duŋ kumɛ ca jiath ɛ pär kɛ jiöp. Kä ŋɔaat ti diaal te piny ɛmɛ kɛ liw piny kumɛ. Min wun ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bi wä rup bi yio̱w bɛ jɔl kɛ yuɔr piny bi kulɛ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p bi wä jɔp kɛ jiath. Kɛn gaat diaal in kɔn in la kɔay kɛn lueek kiɛ la cuɔ̱ŋ kɛn lueek ca kä ka̱p cuɔ̱ŋ täämɛ gat ruath lual cärɛ näk ɛ lɛt rɛy lɛrɛ. Jɔpɛ ni ɛn piny ni mi nan bɛ ɣä kɔak guɛyä ba yay ni kɛl kɛn dɔk wiak ba ni mɛ mi tek ram mi ciek yɛ naŋ. Wee ɣä dieth gat ya bi nyɔk luc jɔw ba nɛn ɛ waŋ diet ɛ jiek kɛ ni ba yɛ bɛ ni gɔr a lual. Cɛ rɛ dɛk ɛ waŋ ɛ wanɛ mi. Ɛ jɛn ni yirɛ nyɔk tuɔɔk kä Dɔktor Jɔth Thep kä Bäntiw täämɛ dhɔr ɛ yɛ däk ɛ jɛn. Kɛn ɛ diaal in yɛ ku jiɛ yakä bɛ wa piny ɛ wut nan in ca cɔl ɛ riek bim kɛ buɔth jɛn ɛ käw thukiɛn kɛ lirɛ. Ci wecdɛ wee dup in Bäntiw täämɛ thilɛ mɛ di̱t nhɔɔk thi̱n. Kɛ riɛɛr kɛ riɛɛr kɛl tɛ gat dämaar mɛ tɔt mɛ yiëë wulɛ jäkä rɛ thɛɛl yɛ gɔ̱a̱r ɛ wanɛ mɛ. Cɛ wee mɛ la nath puɔ̱k puɔ̱n mɛ la nɛ bɛl kɔkɔn ji̱ a ji̱ kä bɛl kun ni yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ram lat mä kärɛ liŋ kɛ kä nɛy tin la muɔc kɛ mɛ ci raan ɛ liŋ la muɔc jɛ support. Mi̱eŋ tin duundu. Kuay kui̱ lɛ wä ca li̱em ba i̱ kulɛ wä muɔc thi̱n. Duundu kui̱ lɛ wä lim. Ba i̱ kulɛ wä muɔc thi̱n kä ɛ duundu mi la̱t ɛ la̱t. Ciɛ thap ɛlɔ̱ŋ ram mi gɔ̱r mi jiök ɛ kä bɛl kun ni dee wä tɛ bɛl kɛn wec cia yɛ gɛr maay. Ɛ kɛn nɛy kɛn dɔ̱ŋ kɛn dee li̱w kɛ buɔth lo̱o̱ wä bɛ tekɛ ɣam ni mi gɔaa. Ɛ kɛn ni naath ɛ tɔ ya wä moc ni piny ca wä moc a jiöth thi ram pär jiath kɛ jiöp tɔ. Kɛ kä tin gɔw ni di̱t wee ta̱ŋ kä bɛl kun ni ji̱ ɣaac ɣöö walɛn. Cuɛ nyɔk kän mään nan kɛ ɣöö ji̱n loc inä mɛ kiri liŋ. Kɛ ɣöö kiri yɛ liŋ. Kɛ ɣöö duŋ ciɛ liŋ di̱t yɛ ŋa̱c ɛn kumɛ min te dhɔran thilɛ mɛ gɔaa mi bɛ lät kä kɔn. Kumɛ mɛ kɔk lɛ support mɛ gua̱n buath thilɛ mɛ no̱ŋ ɛ naath ɛ jɛn kumɛ min gɔaa. Kɛ ɣöö ciɛ duŋ ran bi mac. Ca rɔ bi gaŋ jɔ̱rɛ kɛ ɣöö duŋ yi̱t kuɔ̱m ni ɣaac ɣöö täämɛ dee loc rɛy wecdan. Nɔmɔ ɛ bi yi tuɔɔk rɛy wala yɛl wecdɛ. Wut nan in ca cɔl, wut nan in cɔal ɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ jiɛɛn cɛ wä dhɔr inan min ku la topic in ruac ɛ thi̱n in täämɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ wä ro̱l buny. Kä min go̱o̱rɛ ɣöö dee nɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl thi̱n. Ɛ jɛn ɛ min wëë ro̱l buny go̱o̱rɛ ɣöö dee kethnä dee kä rialikä kam mi ro̱l buny kɛnɛ South Sudan. A jɛn a dee diec mi Macarɛk dee yɛ kuany mi dee te thok duɔ̱ɔ̱p. Dee terrorist ni tin kɔn in la ya̱r kɛ wecdɛ. A jɛn a thilɛ gua̱a̱th mi dee rɔ lɛ nyɔk wä thi̱n mi te nɛy ri jiɛɛn kä South Sudan ti wäk Ethiopia. Dee kä wä käp a nɛy tin kɔn te thok duɔ̱ɔ̱p in wanɔ. Ken dee wëë kä jɛ mëë ca ŋɛr kiɛ cä liŋ min go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö nɛy tin kɔn in ca cɔl a bär tin te rɛy ruɔl buny. Kɛ kä nɛy tin dee ɛ wä moc kɛ dee thi̱n mä derɛ mar kɛɛl kɛ deecdɛ dee cu la̱th thok duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ dee yɛ thiɔk kiöör ɛ kɛn. Dee nuääri tin kɔn in ku la jiɛc ɛn wanɔ dee kä yo̱o̱ la dua̱ckɛ mac ɛ kɛn. A jɛn thɔpa bee yi wëëk ɛ jɛ mëë cia yɛ nɛn cɛ jiɛɛn in kua̱l ɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ. Ɛn ɣöö ɛn ɛ cia yɛ liŋ ɛn kuäär cɛ jiɛɛn ɛ yäŋ ɛn jiɛɛndɛ ka̱a̱c nyuɔ̱th kä matar ɔ cakɛ yɛ ka̱a̱t tetɛ. Ciɛ ram mi tekɛ juey kä kuäär. Cikɛ jiɛɛn ɣän ɛ nyaatdɛ. Cikɛ wä ro̱l buny. Cikɛ jiɛɛn ɣän ɛ nyaatdɛ cikɛ wä ro̱l buny kɛ ɣöö kɛn ba dec Macarɛk kä wudut ba wä la̱t. Ɣän ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c mɛ ya dol ɛ kɛn ɛ walɛ den ɛ ku liŋ kä ji̱ news. Kualɛ tiɛm ni jɛ kɔn ɛn ɣöö banɛ waŋdan pal piny thi̱n. Yɛn ji̱ Ethiopia tin ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö tia̱a̱kä rɛɛw te tha̱a̱ŋkun tekɛ lɔc raanä, te tha̱a̱ŋkun tekɛ lɔc bunyä. Yɛn nɛy ni tia̱a̱kä lɔc raanä ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö nɔmɔ bɛ tuɔɔk mi wa jɛ wä lat ɛn ɣöö ci gaat ti da̱ŋ rɛw wä cikɛ tekɛ mal. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn bä. Cia i̱ bi nhɔk ɣöö ba wä kuany ni dec bär kɛ ɣöö dec bär bɛ nɛ kɔn target. Mä cikɛ mat ɛ puc ca rɔ liɛŋ ɛn Salva Kiir kɛnɛ kuäär buny. Kɛ ɣöö ba wudut ɛ ba moc kɛ dec Macarɛk. Cuarɛ nhɔk yɛn in la̱tdɛ ɛn wanɛ mɔ ɛn ɣöö ɛn dec ɛmɔ ɛn jɛn in ba kuany ɛlɛ wä dec bär. Bɛ kɔn target bɛ ciaaŋdan lɔth bɛ gat kɔn ŋa̱r ŋa̱r bɛ kɔn jakä wanɛ jiäk ɛn wanɔ. A jɛn ëë ci wäk kɛ jɛ ɛnɔ rɛy wec kɛ ɣöö mä ca guic ciɛ ci ji̱ mal ɛ ben rɛy wec ba pan thi̱n bɛ rɔ moc dɔ̱diɛn mɛ wëë la̱t. Cäŋɛ min ŋäc ji̱ malä ti rɔ̱k rɔ̱ak cɛ go̱o̱r ruac ɛmɛ ɣöö ba tim mɛ tɔ̱ŋ dee Dɔktor Macar dee ka̱m raar dee na wä malä. Go̱o̱rɛ ɣöö mä ca dee rial kä thok duɔ̱ɔ̱p ɛn wanɔ derɛ garaar ɛmin yɛ ka̱m raar bi mal bɛ duut thi̱n la dhim ca bi päl kɛ jɛn thɛn 2026 kɛ pay wäär rɛw min duth ni päth bädäk ɛn tädi ba kuany bɛ wä raar. Kɛ ɣöö tɛn nɛy ti ca jiök kɛn ni kɔn bakɔ ji̱ moc yio̱w mä di wun ni pay nan kä ji̱ bakɔ ji̱ moc yio̱w bi kuanydu biɛ kuany. Kuɛ yɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ kethnä derɛ kä wä rialikä kɛ ɣöö thilɛ ram mä dee lɛ jiɛɛn kä South Sudan mä dee wä ro̱l buny. Kɛnɛ ɣöö ŋɔ̱a̱ŋkä jɛ ɛ kööbɛ min guiyɛ tekɛ nɛy ti tɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn bar dhɔr nan in cualɛ Tiɛɛr Gol civilian ni tin kɔn in te wanɔ börkɛ lɔc jɛ kɛn go̱rɛ ca̱p mi dee nyɔk ni kä juuc South Sudan. Kɛ ɣöö derɛ kä kulɛ ben näk kɛ näk ëë jiɛc ni kä kɛ kööbɛ. Nɛy ni kɛl kɛɛl ni kɔn in ŋot kɛn bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k ŋɔ̱a̱ŋkɛ jɛ kɛn kɛnɛ ɣöö guiy jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ŋot ji̱ ɣaac ɣöö tekɛ kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö guiy a lak kɛ diɛn kamɛ diɛn kɛnɛ ji̱ buny cärɛ mɛ ɛ gɛ wi̱i̱. A jɛn gua̱a̱th in cɛ jiɛɛn cɛ wä thi̱n nɔmɔ kɛnɛ nyaatdɛ ya ka tetɛ cakɛ yɛ kap ria̱a̱c. Cäŋ a thuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ni̱n ti̱ti̱ banɛ nɛn ni wi̱cɛ yɛ rɔ nyɔk mi ya ta̱a̱ banɛ täämɛ cakɛ tetdɛ ka̱p ba wä rɔ käp jiɛɛr ba naŋ ba wä la̱th ria̱a̱c kɛ mɔ gaat. Mi wëë wä ben piny ba wä no̱ŋ rɛk cäk kiɛ muɔtɔr ba bɛ nyɔk kueŋ rɛydɛ ba naŋ mäktäp. Bɛ yo̱o̱ ruac ba wi̱cɛ mɛ yo̱o̱ thur thil go̱o̱r tin diaal in kɔn ŋui̱ ŋui̱ wä yiëë thiɛlɛ. An a tɛ̈ riɛk ɛ gar kuet piny lual banɛ nɛn ɛ waŋdan kɔn in yua cɔl ɛ nuäärä kɛ jinubin. O yi yil yil run ɔ kui̱ mɔ yak kɛl support ɔ bia ɛ nɛn ɛ ɣɛn kɛl. Ya naŋ ɛ wani cäŋ ɛ ka̱n ɛ nɛn kua kɔn lɛ liŋ kɛ rɔ muɔth ni ti ruac piny cɛ nɛy ɛ ti ba̱ny luaak nath ma buto ma murɛ luaak wanɛ mɔ yɛ ŋot kɛ mä yɛ jiɛɛn yɛ duundɛ wä la̱r in thɔŋɔ. Go̱o̱rkɛ ɣöö jɛn ni ba diec wä kuany mɛ bi ma cä rɛk bɛ la̱r mal mi di̱i̱t lo̱ŋ mal mi gɔaa. Bi ma cä rɛk bɛ la̱r kamä buny kɛnɛ Jinub Sudan. Ɛn nɔmɔ jɛn ɛ wëëk ɛ jɛn wani. Ɛ jɛn in nhɔakä min go̱o̱rɛ ɣöö dee bɛ la̱r kɔn ɛn ɣöö kuäär cɛ jiɛɛn. Kɛnɛ ɣöö kɛn ji̱ South Sudan dhɔl kɛ kɔn ɛ kɛn i̱ gɔaa. Nyawur mi ya cɔl ɛ Kuɔl Manyaŋ Juk Caw. Tɛ ruac mɛ lar mi lo̱k kɛ Jinub ni diaal i̱ yɛ kac nhial thi̱n. Kä ŋot ɛ mi cɛ liŋ. Cɛ kulɛ wee tɛkɛ mäthɛl mi ca lar ɛ jamɛl ɛ mi wɛɛkɛ ɛ gueek kɛ jɛ jiök. Ɛ bɛ wee ɛ jiök ɛ gueek ɛ kä jamɛl ɛ ŋot ɛ mi wɛɛk. Ɛ kä Libimba wu jamɛl maci. Cɛ wä nyɔk lär naath kä gua̱n ni̱n a jiök jɔw mi bia kä cam ɛn gueek. Ɛ kun a lɛ rɔal thi̱n cɛ wee jiök guiy yɛ jamɛl kä jamɛl wä ni ɛn kɛ ja̱l. Jiök guiy yɛ jamɛl kä jamɛl wä ni jɛn kɛ ja̱l. Dhɔl kɛ raak kɛ nä cieŋ ɣöö South Sudan ya jakä duundiɛn. Mäni mɛ thiec kɛ ni kɔ garamɛ bɛl kulɛ ni yɛ ji̱ ɣac ɣöö ɛ garamɛ kärɛ liŋ ni min wä kä Jinub. Rɛy wec kä Jubɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈n ni tekɛ ta̱a̱mɛ moth kɛ cuɔyɛ ɛn guäth ɛmɔ tekɛ thi̱n ɔ. Duundɛ ɣöö thilɛ mɛ yɛ gui̱l thi̱n ɛ walɛ. Nhɔakä ni ɣöö banɛ bɛ muɔɔŋ kɛ kɛn nyin keti go̱o̱rɛ ɣöö banɛ bɛ lar kɛɛl. Ɛ ɣöö ta̱wä ɔ gat ɣɔ̱ɔ̱w mɛ yärɛ ɣɛ waŋ ɛ kɔkä wä la yɛl weetdɛ. Kɛnɛ ɣöö ɛn jɔth thep ëëdan ëë tekɛ wä la yɛl weetdɛ. Cɛ rɔ yɛ cul ɛ thiec thi̱i̱r ɛ täämɛ nɛy dee ya ɣɔaa piny ɛ riɛw. Kɛnɛ käk ɛ thukiɛn ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn dee yi nɔl kɛ buɔth rɛy rɛy a kä bän tiɛw. Yɛn ɛ kä aman ɛ täämɛ tɛɛr yɛ bäk ɛ kɛ. Ji̱ ɣac ɣöö ca warɛga gɔ̱r ɛ kɛn kɛ ruac ëë ca la̱r ɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ruac kɛ wä la yɛl weetdɛ. Ti ɛ kɛn ɛ nɛnɛ go̱r kɛ ɣöö ji̱ ɣac ɣöö bakɛ cɔl bikɛ luny gua̱thni kiɛn ɛ ti. Ca warɛga kulɛ ka̱m raar ɛ kɛn kä kɔn mɛ bakɔ loc gua̱thni kɔmɔ mɛ luɔc kɔ gua̱thni kɔmɔ. Kä ko̱r mɛ yuk raar rɛy lɔɔkä mɔ ɛmäni gua̱th diaal ɛ yia naŋ kɛ yio̱o̱t ɛmäni gua̱th diaal in te Pangak cärɛ mi bakɔ luny thi̱n kiɛ ɛ jɛn Bäntiw kä rɔaadɛ ɛnɔ te mal bi ji̱ kɛ̈ɛ̈n luny gua̱thni kä mɔ. Thieckä kumɛ ɣaa ji̱i̱kä kɛn ɛn ɣöö ɛn ko̱r in ciɛ kap raar kä cikɛ woc mäni position ciɛ kɛ jɛn wä la yɛl weetdɛ ɛn to̱o̱r tuŋ gua̱r ëë la te thi̱n ca woc ca gua̱a̱thdɛ ka̱m ram mi liŋ ni ruacdiɛn. To̱o̱r tuŋ gua̱r ëë la te thi̱n ca woc ca gua̱a̱thdɛ ca moc ram mi liŋ ni ruacdiɛn. Kä ja̱ ëëdan ëë tekɛ wur mi yɔl i̱ Par Kuɔl malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ malɛ mi di̱i̱t malɛ mi gɔny a cua malɛ mi com com. Meri Kuɔl malɛ mi di̱i̱t. Tɛɛdi yɛn ɛ thi̱n malɛ nyiee mal. Mal kɔ kɔn a thi̱n, kɔn a thi̱n thil kɔ mi jiɛɛk. Ɛ kɛn yɛn mi guɛyɛ jɛ ciɛ banɛ te mal. Gua̱thni kɔ diaal kä Equatoria te kɔn ni yakɔ juɔc raar thi̱n. Luɔyɛ deecdun ti thi̱n luɔyɛ jɛ jɔw. Ba daak ba kulɛ ben gua̱thni kɔ. Mɛ jɛn wä la yɛl weetdɛ kärɔa ɛn ɔ la rɛp ba ɔ luny gua̱thni kɔ mɔ. Ɛ kɛn ɛ kɔ nyuɔ̱ɔ̱r kɔn gua̱thni ti. Amäni ɣöö cia mɔ lɛl ɛmɔ cia yɛ lɛl. Ruac ɛmɔ ruac ëë ca loc ni ruac in ca gɔ̱rɛ warɛgak. Ɛ ji̱ ɣaac ɣöö tin tekɛ wä la yɛl weetdɛ ɛ kɛn kɔn cakɔ luny gua̱thni kɔ. Ɛn lɛ ɣöö cia deecdun kɔc thaabun rɛy lɔɔkä ba daak ba kulɛ luny gua̱thni kɔ. Kɛ ɣöö thilɛ mal mi bi tekɛ Bäntiw kärɔa. Ɛnɔmɔ ɛ mal mi ŋuɛth ŋuɛth kɛ ɣöö mi wiaa kui̱ mi wä thu bia mal an bä bia ɛ bɛ dä. Thia̱a̱n yɛn ɣöö mɛ mal mi cia lat ɛ mal luɔ̱c ɛ deecdun jɔw kɛ li̱w. Ɣämɛ tɛn gua̱thni kɔ diaal te cia naŋ nä kä Yio̱o̱t nä kä Nathɛr nä kä Ulaŋ nä kä a yiɛ gua̱a̱th mi te nɛɛkun thi̱n ɛmɔ gua̱a̱th damedan. Ɛ kɛn ɛ wiaa luɔ̱c jɛ jɔw ba kulɛ luny gua̱thni kɔ. Ɛ gar kuäär nɔmɔ ci gua̱r ga̱a̱m ɛ gɔ̱rɔ kä cɛ gɔ̱a̱r kumɛ min tekɛ la yɛl weetdɛ. Ɛ jɛn ɛ cakɔ bi luny jɔw gɛɛr ɣöö cia nɛy tin tɛ̈t dee in te rɛy lɔɔkä kä yɛ cia ɛ luɔ̱c jɔw. Tëë te gua̱thni kɔ tëë la takɔ thi̱n ɛ kac. Ji̱ kɛn rɔ nyɔk guäc ɛ tuth thil ram loc guäthdɛ te ri pa̱cɛ ŋot kɛ mi tekɛ nyuur ɛ wanɛ mɔ kä gɔaa association-diɛn kä malkɛ guäkɛ gɔw. Ɛ nɔmɔ ɛ jɛn in go̱o̱rä ɛn ɣöö dee rëëp ni kɔn ɣöö ka̱n rap dee ɛ leth ka̱n go̱o̱rä jɛ ɣöö dee jäny ɛmäth tɛ ti dee la̱t yɛ ɛn ɛ kua̱l la̱t ni ɛ thia̱k thia̱k ɛ timɛ ci ka̱n rap ŋuɔɔk kä talpon ɛ bɛ leth. Cä yuɔth thi̱i̱ ma ruɔɔr ɛn täädi mi luni ɣöö kɔn nhɔakä ni ɣöö dee ni bɛ jiäk ɛ jɛn thia̱a̱ŋ ɣɔaa bia ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär dhɔaar rɛy wec ɛn wanɔ ya käp jiɛɛr ya yɔ̱a̱c ro̱l buny. Ka̱p yɛ jiɛɛr yɛ ram mi ya cɔk ba wulɛ naŋ ria̱a̱c. Bɛ kulɛ wä jiɛɛn nyaatdɛ ɛ jɛ ram mi yɛ par kɔɔrɛ kɛ ɣöö mi biɛ kulɛ wä naŋ bi ŋɔakɛ kulɛ käp. Bɛ wä lɛ wä ruacɛ wi̱cɛ ba wä läth nyuur yɛ gɔ̱rɛ mɛ jɔc yɛ mɛ jɔc gɔ̱rɛ mɛ te ri pa̱cɛ. Ba wee kuäär rɔt ɛ wee wä thuɔ̱k ba nyɔk kual ria̱a̱c ba nyɔk luuc jɔw ba luɔ̱c South Sudan. Ɛ ɣöö ya wä lɛ nööŋ ɛ wälɛ ka yɛ nɛn. Duundɛ ɣöö jɛn a riäp ɛnɔ ɛ jɛn nööŋ ɛn ca naaŋ ni jɛ ɛnɔ ɛ jɛn ɛ wee maar lar. Kamädiɛn kɛnɛ ji̱ ruël buny. Ɛ jɛn ɛ wi̱i̱ ma lar kamädiɛn kɛnɛ ji̱ ruël buny. Ɛn nɔmɔ ɛ käthi rɛwdɛ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee raa gua̱ndan kiɛ wur mi di̱i̱t mi yual ɛ wi̱c jɔ̱ɔ̱ŋ rɛ̈ɛ̈r mi te rɛy lɔɔkä. Mi la la̱rä jɛ yɛn ɣöö kɛn di̱t tin kɔn in la nɛn rɛy rɛ̈ɛ̈r ciɛ kɛn di̱t tin dee lɔ jan ŋam kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ji̱ rɛ̈ɛ̈r tëë ca tëë ci ŋɔ̱a̱ŋ thil duɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn tin kɔn in nɛn tin cuɔ̱c kɛ kɔn rɛy dhɔaaran in täämɛ. Diet mi yiëk ɛ diet inan in cɔal ɛ wi̱c jɔ̱ɔ̱ŋ rɛ̈ɛ̈r ëë yi ko̱r tɛɛr näk ɛ puɔ̱nydɛ. Kär ni tɛɛ gaat cɛ ŋua̱a̱ cɛ bä tɛɛ gaat ŋot ɛmɛ nyieenyɛ naath ca gaat gankɛ. Jɛn ɛ ko̱r kɛɛl kɛ kɛn tätdi. Ɛ tɛth lɔaac mi ciek ɛŋu kä diɛ kä kɔn ti̱n ya rɔ bar kɛɛl kɛ gaat kɔ kä jɛn ɛ gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö jɛn guɛc yɛ ɛ wɛ̈ɛ̈k ɛn wi̱c jɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ kɛ ciöör Bäntiɛw. Ɛ wɛ̈ɛ̈k. Kɔn ti̱n kɔn ɛ ni wurä kɛɛl kɛ gaat wä ya rɔ bar tha̱a̱ŋ ɛ wäl gɔaa ni muaar ɛn ɛ ɣëë Libya na puɔ̱n ni̱n ya̱c rɔ Katum lo̱k ɛ wä Bäntiɛw kɛn kɛ wi̱c jɔ̱ɔ̱ŋ rɛ̈ɛ̈r jɛn ɛ rɛy dhɔaar. Kä Köpɛ ɛn tätdi.